Ɛ nɛn malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin la lär ɛ liɛŋkä kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ banɛ liŋ ca lat ɣöö ca raan South Sudan mi la refugees yɛn rɛy wec kä Uganda kɛ ɣöö ca mac jek kɛnɛ dey kä jɛ gua̱a̱th ɛn te ɛn wi̱ni. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruacɛ mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak anit kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn wä ban lɛr in kɔn wä la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ. Kɛ ɣöö nhɔk jɛn ɣöö ji̱n bi lɛr bi ka liŋ kɛ thok nɛn ti naath go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä nhɔk bɛ ji̱n ba nyuak kɛ nit kɔ̱kiɛn kä lam ni ca ruak gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci video ci jɛ guic kiɛ ci lɛr ci jɛ liŋ. Banɛ cu wä rɛy lɛr mi naan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ min cia thɛnydɛ cia jɛ liŋ. Ca lat ɣöö ca wun mi jäl kɛ mac kɛnɛ dey mi la, mi cieŋ kä kɛm, ca tetdɛ ca jiäŋ mac kɛnɛ dey ɛ police ni Uganda. Ca lat ɣöö ca nɛy rɛw yɛn kä ji̱ South Sudan ti ca mac kɛnɛ dey jek kä kɛ. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö gua̱a̱th mi wa kɛn jäl kɛn kɛ mec, ti ka̱n ŋa̱c ɣöö no̱o̱ŋ kɛn kɛ gua̱a̱th in diɛn. Ca lat ɣöö ca wut ɛmɔ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee jɛ yɛn kä cuɛ rɔɔdɛ bar. Cua dey kɛn mac mi tɔt jek gua̱a̱th ɛn cɛ rɔɔdɛ bar thi̱n, kä ca lat bä jɛn bä cakɛ jek bä mɛn sim kani duŋ MTN, ca lat ɣöö cakɛ jek. Ca lat ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ kɛp kä ca jɛ yiɛn rɛy wec kä Koboko Central Police Station. Ɛn wut ɛmɔ cɔalɛ Chandiga Francis. Ca lat ɣöö jälɛ kɛ mac mi ca gua̱a̱th ɛn jekɛ jɛ thi̱n ŋäc. Kä ca lat ɣöö ciɛ jɛn cäŋ ɛn nhiam ɛn ɣöö ba ram mi cieŋ ni kɛm kɛp mi jäl kɛ mac. Ca lat ɣöö ɛ kɛn nɛy tin jäl kɛ mec, ɛ nɛy tɔ̱ la jäl kɛ mec tɔ̱ la kɛn naath ɛ cäŋ ɛ jiäk rɛy wec ɛn wi̱ni. Kol raan ɛ bikɛ mac, kɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ naath bɛ kɛ nyuɔn kɛ ɣöö tëëkɛ mac. Ca lat ɣöö ca wundɛ rɔ̱ ca yu kɛp ɛ police ni Uganda, rɛy kɛm kɛn wi̱ni mi la kɛm dan ti South Sudanese ni thi̱n kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö tëë ram mi dee jäl kɛ mac thi̱n. Ce̱t min ŋäc yɛn ɣöö, kä Central Equatoria tëëkɛ ti ŋuan di la̱t kɛ rɔ̱diɛn kiɛ kä Equatoria, rɛy wec kä South Sudan ɣöö nath ti ŋuan näŋ na rɔ̱diɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä nath tin kɔn in la ŋuɛ̈tni kiɛ nɛy tin kɔn in di̱t, tin kɔn in tetdiɛn kɛ mɛc, ca lat ɣöö te riɛk tɔ̱ tekɛ thi̱n. Jɛn mi go̱r jɛn ɣöö dee naath diaal in kɔn ti la Unified Force tin dee mal jakä ja̱a̱bi dee kɛ la̱th lät kɛ ɣöö dee mec dee kɛp tenikiɛn kɛnɛ tɔ̱tɔ̱. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ŋot ɛ ka̱n mal kɛn ni guäthdɛ kä ka̱n naath la Unified Force ka̱n kɛn la̱th lät bumɛ liŋ ɛn ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ bakɛ jakä ja̱a̱ dee mec dee kɛ kɛp tenidiɛn. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛn dee ti ɛmɛni, duŋ pi̱i̱ni nɔmɔ kɛ mac ɛ tɔɔt ɛmɔ kɛn ti̱ti̱ kɛn diaal, ca lat ɣöö kɛn kɛ dey mecni ti jäl kɛ jɛ ram ɛmɔ. Mi nyuuth ɣöö jɛn, wa jɛn la jiɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä bɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛni bi̱i̱ dee yɛn ɛ nɛn bä gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ɛn bi̱i̱ mɔ ɛ bi̱i̱ wecɛndiɛn. Ca lat ɣöö ca ram ɛmɔ ca jɛ kɛp, kä ca dey tɔ̱ kɛnɛ mec ca kɛ jek bä kä jɛ, kiɛ dey ti nɛn yɛn ɛmɔ ca kɛ jek, kɛn ti kɔ̱kiɛn ti ka̱n lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛlɛ da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Naath diaal in kɔn te diɛn kɛ ŋɔak duŋ mi woc kɛn kɛ tenikiɛn, dee naath dee kɛn cieŋ a lɔr dɛr a gua̱a̱. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ na̱k kɛ naath kɛ wäär kiɛ kɛ cäŋ dɛr mi ca jɛ jek gua̱a̱du kä ruaadu. Ɛn mac ci ram mi, ci ram rɔmɛ, ci ram mi gua̱n maarä, mac mi jiɛɛk, kɛ ɣöö mac la näk ɛn raan. Nɛmɛ jɛlɛ da̱a̱n ca lat rɛy wec, kä Uganda kä kɛm da̱a̱n ti South Sudan in thi̱n, ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ, cɛ rɔɔdɛ la̱t, duŋni ɣöö ka̱n ŋa̱c mi tëë ram mi cɛ näk kiɛ tëë ram mi cɛ la̱t jiɛk, duŋni ɣöö ca ŋa̱cni ɣöö jɛn, cɛ ja̱l kɛ mac, kä ca mac go̱r ɛn wi̱ni, ca mac ɛmɔ ca jɛ kɛp kɛnɛ dey kɛ kɛn ti kɔ̱kiɛn ti ka̱n nööŋ gua̱a̱th ɛ ti kɔn thi̱n ɛnɛ. A jɛlɛ da̱a̱n di yɛl in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi.